كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، хӀара пхийтталгӀа урок ю вай. Тахана вай дуьйцур долу хьадис, дакъош иза العالي والنازل бохуш долу ши хьадис ду. Ши хьадисан дакъа ду. ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى الكلام على نوع آخر من أنواع العلوم الحديث، هو الحديث العالي والنازل. Цул тӀаьхьа назима кхечу къамел дехьа велира иза العالي والنازل бохуш долу хьадис дийца. فقال, цо элира: وكل ما قلت رجاله علا وضده ذاك الذي قد نزلا. وكل ما قلت رجاله علا. То есть, нагахь санна хьадисан цепочка яхьа, санад яхьа, и руваташ кӀезиг хилахьа, иза хьадисун Ӏали ду. وضده ذاك الذي قد نزل. Цунна дуьхьал догӀуш дерг, иза Ӏали бохуш долу хьадисан дуьхьал догӀуш дерг, цунна противовес дерг иза шен санадехьа руваташ дукхо берг ду. وقد عرف الناظم الإسناد العالي والنازل من حيث قلة الوسائط أو كثرتها فيه. ТӀаккха назимса цунна таӀриф бо, и Ӏали, назил бохуш долу хьадис мила ду, иза шен посредникаш кӀезиг хилларг я дукха хилларг аьлла. فإذا كثرت الوسائط كان الإسناد نازلا. Нагахь санна иснадехьа посредникаш, то есть руваташ дукха балахьа, иза назил хьадис ду. وإن قلت كان إسنادا عاليا. Нагахь санна шеца цепочкан юккъахьа и передатчикаш кӀезиг балахьа, тӀаккха Ӏали ду иза. То есть ца кхаа хьадисиг, масалан. مثلا، عن الزهري، عن نافع، عن ابن عمر، عن النبي عليه الصلاة والسلام аьлла. То есть иза Ӏали хьадис ду. А цул назил дерг, иза дуккха руваташ берг, иза назил ду, масалан. Ӏали аьлча лекхар. وينبغي الانتباه إلى أمرين مهمين. ТӀаккха шина хӀуманна, важный долу, коьрта долу шина хӀуманна тидам бан беза вай. الأول أن العلو والنزول يجتمعان لا يفترقان. И Ӏулув, нузул, и Ӏали, назил бохуш дерг иша вовшахкхеташ ду, иша дӀасакъаьсташ хьадисаш дац ши. То есть относительный ду иша. فما من إسناد عال إلا ويقابله إسناد نازل. Цхьа а Ӏали, то есть кӀезиг руваташ болуш иснад ма яц, цунна дуьхьал йогӀуш, дукха руваташ болуш иснад йолуш бай. То есть цхьа а Ӏали иснад хир ма яц, цунна дуьхьал назил иснад йина бай. فالعلو والنزول ليسا مطلقين. То есть иза иштта цхьа относительный доцуш хӀума дац иза боху. وإنما أحدهما نسبي بالنسبة للآخر. Цхьаьнга хьаьжжина ду иза боху, важа, масалан, Ӏали, цхьаьнга, цхьа Ӏали хуьлу боху, цхьа кхечу цепочканга хьаьжжина, ши цепочка ю йина, масалан, ши санад ю. Эцу шина санадах юьстича цхьаъ хуьлу-кх иза Ӏали, а важа назил хуьлу. وما من إسناد عال إلا وهناك ما هو أعلى منه. Иштта, масалан, иснадун Ӏали яц, хьуна цул лакхара йолуш бай кхин цхьа иснад. То есть кхин а кӀезиг руваташ болуш бай. КӀезиг руваташ болуш цхьа ю, масалан, хуьлуьйтур виъ рави волуш. Цул а кхин а чӀогӀа аӀла ерг карор ю боху, масалан, кхоъ рави волуш. وما من إسناد نازل إلا وهناك ما هو أنزل منه. Иштта, масалан, иснада шен кӀезиг руваташ болу иснадун назил велира, кхо дукха руваташ берш, то есть. Иштта дукха руваташ болуш иснадун назил хир ма яц, цул а чӀогӀа назил йолуш кхин иснад йолуш бай, кхин дукха руваташ болуш иснад хир йолуш бай. فيكون النازل بالنسبة إلى إسناد عاليا بالنسبة إلى إسناد أنزل منه. То есть цхьана иснаде юьстича, хӀинца кӀезиг руваташ берг ю, цхьа, масалан, кхаа, кхо передатчик юккъахь волуш, санад юккъахь. Цхьа кхиниг ю, типа, иснад. 10 рави волуш. Вот 10 рави верг хӀара кхаа волчунца сравнить йичи, назил ю иза. То есть назил бохуш дерг ву, назил хӀунда аьлла цунах, шен руваташца дог вахьа доьдан дела, и хьадис хьабелла болу нах дуккха а хуьлан дела. Вахьа вуссуш санна стаг назил ву иза. Ӏали лакхара хӀунда лаьара, хӀунда аьлча кхаа-виъ стаг ву хьаюьйцуш иза. Хьадис хьадуьйцуш ду кхаа-виъ руват, рави ма йоцуш юкъахь. Шеко йоцуш иза хьадис тӀех герга ду шена тидам бан. До дуккха а руваташ болу хьадисалла, санадалла, то есть. ТӀаккха и кхо рави волуш хьадис, кхо рави волуш ду, ю цхьа санад, а важа 10 рави волуш ву, масалан. ХӀара 10 рави верг, хӀора кхаа волчунца сравнить дичи, тӀаккха иза назил хуьлу, а важа Ӏали хуьлу. То есть иштта относительный хӀума ду и ши боху. Я, масалан, 10 рави волуш цхьаъ ю, 11 рави волуш цхьа кхин санад ю. Вот и 11 рави верг ахьа хӀокхунна гилча хӀара ша назил ю, ахьа цунна гилча цул а лахара назил хуьлу иза. То есть цул а лаха вахьа яьлла хуьлу иза шен руваташ дукха хиларца. Иза и санад. ولنضرب مثالا على هذا ليتضح الأمر. Цунна масал дала до вай боху, и хӀинца вай дуьйцуш дерг билгалдалийтархьама. لنفرض, хӀинца вай иштта, масалан, примерно аьлча санна боху, أن الإمام البخاري رحمه الله روى حديثا ما في صحيحه. Имам Бухарис шен сахьихь жайни чохь цхьа хьадис дийци цо. Цхьа хьадис дийци цо примерно. ثم جاء الإمام البيهقي فروى نفس الحديث بإسناده إلى البخاري به. Цул тӀаьхьа имам Байхьакъи ван а веана, иза Бухарис дийцина долу хьадис дийцира цо, Бухарин тӀе иснад хьала а юьгуш. فظاهر جدا أن إسناد البخاري إلى رسول الله أعلى من إسناد البيهقي إليه ولا بد. ТӀаккха Бухари иснад, иза шеко йоцуш, лекхох ю, аӀла ю хьуна боху. То есть кӀезиг руваташ болуш ю хьуна Байхьакъичул а. ХӀунда? لتأخر البيهقي عن طبقة وزمن البخاري. ХӀунда аьлча Байхьакъи воцун дела, Бухари волчу заманахь хилла, я цунна табакъатехь хилла. Цул тӀаьхьа веана волун дела Байхьакъи. Цул тӀаьхьа Бухарин тӀе кхин а масийтта стаг тӀекхиъна Байхьакъис. Бухаригара хьадуьйцу, кхечуьнгара хьадуьйцу, кхечуьнгара хьадуьйцу. Цунна цепочкехь дуккха а хуьлу. Хотя цхьа хьадис ду Бухарис дийцинарг, хӀокхо Бухаригара хьадуьйцуш дерг изза хьадис ду. ТӀаккха хӀара Байхьакъи санад назил хуьлу. Иза хӀара Бухари санад иза Ӏали хуьлу. فهذا لا يتناوله المحدثون بالدراسة ولا يدخلونه في هذا الباب. ТӀаккха иза Ӏелим наха цу тӀехь къахьоьгуш, эс тӀехь толлуш иштта къа ца хьоьгу цара боху эц санадехь. Я хӀокху юкъе ца йохуьйту хьуна цара боху. ТӀаккха хӀинца иштта йолу Байхьакъи, Бухари вай далийна долу масал дуй иза. ТӀаккха цара назил, Ӏали дуьйцуш дерг цара тидам тӀебоху йиш, терго тӀейоху йиш дерг муьлха ду? وإنما يتناول المحدثون العالي والنازل في طبقة بعينها. Иза цара цхьана табакъатехь волу, цхьана табакъатехь хилча иза. Иза ду цара терго еш ерг, Ӏали, назил бохуш дерг. Масалан, كان يأتي رجلان من طبقة واحدة وفي زمن واحد. Цхьана табакъатехь волуш, цхьана заманехь волуш шиъ рави ву-кх. يرويان حديثا واحدا. Шиммо а, хӀокху равис, вукху равис, шиммо а цхьа хьадис ду цаьршимма дуьйцуш. Делахь, إلا أن عدد الوسائط في إسناد أحدهما أقل منها في الإسناد الآخر. Ну, делахь, хӀокху шиммо цхьана заман чохь ву и шиъ, цхьана табакъатера ву и шиъ, делахь а, эцу шиммо а и дуьйцуш цхьа хьадис ду. Делахь хӀокху цхьаммо дуьйцуш долу, хӀокху цхьана равичо дуьйцуш долу хьадис, эцу юккъахьа передатчикаш дукха бу-кх цунна цепочкехь. А хӀокхо Вукхо дуьйцучуьнгахьа передатчикаш кӀезиг бу. Руваташ кӀезиг бу. فيكون الإسناد الأول عاليا بالنسبة للثاني. ХӀинца хӀара дуккха а болуш, юккъахь дуккха а болуш дийцина долчуьнга дуьстичи, хӀара вукхунна кӀезиг, санадехь шен кӀезиг нах болуш дийцинарг, иза Ӏали лоруш ду хьуна боху. ويكون إسناد الثاني نازلا بالنسبة للأول. ХӀара хӀокхунца кӀезиг болу, санадехь кӀезиг болчунца вай шолгӀа важа дуккха а болуш волу санад юьстичи, иза назил лоруш ду хьуна боху, цуьнца вай юьстичи иза. أو я يكون للراوي نفسه إسنادان لحديث واحد. Я, масалан, цхьана рави, цхьа рави ву, цхьа передатчик. Цо шина иснадца дуьйцуш цхьа хьадис ду-кх. الوسائط في أحد الإسنادين أقل من الوسائط في الإسناد الثاني. Шина иснадехь, шина иснадца дуьйцуш цхьа хьадис ду цо. Цхьазза иштта дийцина цо, цхьана санадца, цхьана некъаца. ШолгӀа некъаца дийцина цо иза. Амма хӀокху цхьана санадехьа цу юккъахь передатчикаш кӀезиг бу-кх цунна, вукху санадехьчул а. فيكون إسناده الذي قلت وسائطه أعلى من إسناده الآخر. ТӀаккха иза шен цепочкан юкъахь кӀезиг берш, уьш до дуккха а болуш, цо санадехь дуккха а болуш йийцина йолу, эцу цепочканца юьстичи, хӀара кӀезиг берг иза Ӏали лоруш ю хьуна, санадун Ӏали лоруш ю хьуна боху. Цуьнца вай юьстича. وهذا يظهر في العلو بالنسبة إلى الكتب المعروفة المشهورة كما سيأتي مثاله. ТӀаккха вай дуьйцур ду العلو النسبي إلى الكتب бохуш долу. Цигахьа иза вайн билгалдер ду хьуна боху, хӀинца вай хьахийнарг. فإذا فهمنا صورة العلو ومقصوده عند المحدثين فهذا هو العلو المطلق. То есть, хӀинца вайна и кхетчи, хӀинца вай дийцина долу, лакхахь дийцина дерг вай кхетчи. ТӀаккха Ӏулув, тӀаккха нузул, иза Ӏеламнахана гергахь цунах лууш дерг хӀун ду хиъчи, тӀаккха иза вай йийцинарг иза Ӏулувул мутлакъ яра хьуна. أما في العلو النسبي, амма относительный йолу Ӏулув, иза فلا يشترط فيه قلة الوسائط بصورة مطلقة. Общий цигахь кӀезга руваташ хила беза аьлла, бехкам бац хьуна боху, это условие яц хьуна боху цо. Цунна санад юккъахь вай элира, санад юккъахь кӀезга нах хила беза аьлла. Иза Ӏали лара. Амма хӀара Ӏулувун нисби юй, Ӏулувул мутлакъ воцу Ӏулувун нисби. Цигахь муха ю ду? И муьлха ю Ӏулувун нисби? بل هو علو بالنسبة إلى إمام أو كتاب، لا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. То есть Делан Элчанна тӀе хьалакхаччалц цхьалоьцуш яц хӀокхахь юьйцуш йолу Ӏулув, то есть иза санадул Ӏали ю аьлла. Кхузахь цхьа определённый имаман тӀехь, я цхьа определённый жайнан тӀехь соцуш ю-кх иза. مثال العلو بالنسبة إلى أحد الأئمة. Масалан, цхьана определённый цхьана имаман тӀе хьал ю-кх иза Ӏали, هذا السند عالي олу, масалан, إلى إمام كذا. Масалан, حديث يرويه الأعمش رحمه الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسناد له. Масалан, АӀмашо цхьа хьадис дийци, Делан Элчано аьлла аьлла, тӀаккха Делан Элчанна тӀе хьалайоьду цхьа санад йолуш. فرواه راويان من طبقة واحدة كل منهما بإسناد له عن الأعمش. ТӀаккха шинна цул тӀаьхьа АӀмашо дийцинера Делан Элчанера хьадис, масалан, цхьа цепочканца, цхьа иснадца. Цул тӀаьхьа ван а веана цхьа кхин ши передатчико, цхьана тӀабакъатера волу, цаьршимма цу АӀмашера дийци-кх, хӀораммо а шен санадца. إلا أن أحد الإسنادين عدد الوسائط فيه بين الراوي والأعمش أقل من الإسناد الثاني. ТӀаккха делахь а, эцу шиммах цхьаммо цхьанна иснад юккъахьа шен юкъахӀиттина нах кӀезиг бу-кх АӀмашан тӀе хьалакхаьчна болу. فالإسناد الأقل وسائط يكون أعلى من الأكثر وسائط. ТӀаккха и шиммах АӀмашера хьадийцина долу иза, эцу шиннах кӀезиг шен юкъахӀиттина передатчикаш берг иза Ӏали лоруш йолу бу. Важа дукха передатчикаш болчунца дуьстича иза. وقد يكون إسناد كل من الراويين من فوق الأعمش إلى النبي صلى الله عليه وسلم متساويا. Амма хӀинца АӀмашан тӀера дӀа Делан Элчан тӀе кхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаладигча иза, цаьршинна шинна а, масалан, цаьршинна а цхьатерра нах юккъахь болуш хила там бу иза. Амма уже АӀмашан тӀера дӀа цхьанний дукха бу передатчикаш, вукхунна кӀезиг бу. ХӀара кӀезиг берг иза Ӏали лоруш ду, мича тӀе кхаччалц иза? Делан Элчан тӀе кхаччалц дац, цундела ма элира вай иза, Ӏулувун нисби ю иза аьлла. Мича цхьана имаман тӀе кхаччалц, я цхьана жайнан тӀе. Вай, масала, имам АӀмаш вара вай, масалан, валийна. То есть, иза Ӏали ду. Цуьнан иснад Ӏали ю. Ну, и иснад Ӏали Делан Элчан тӀе хьалакхаччалц юй, вай до первый дийцинарг санна, хӀан-хӀа. Кхузахь цхьана имаман тӀе кхаччалц ю иза. Юха дуьйцу вай и масала. Масалан, АӀмаш ву. АӀмаш ву Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дийци. Вот иза хуьлуьйтур вай, масалан, Делан Элчанний АӀмашний юккъахь цхьа хилийтан цхьа виъ рави. Цул тӀаьхьа цу АӀмашера хьадийци цхьа шина равис. Цу шиммо дийци иза хьадис хьа АӀмашера. Дарахь цхьаммо дуккха риваяташ юкъахь болуш дийци, масалан, хуьлуьйтур вай цхьанний санад юкъахь ялх ву, а вукхун юкъахь кхоъ вац. А до АӀмаш ву Делан Элчан вуьйчохь виъ ву элира, кхо и виъ хийцалуш вац, уьш шаьш ма-дарра, уьш шаьш ма-барра буьсуш бу. Цундела хӀара АӀмашера хьадис волуш шинна юкъахь АӀмашан тӀе кхаччалц ю иза дукхаллий, кӀезгий лоруш долу хӀума. ТӀаккха хӀара АӀмашера цхьаммо кхоъ юкъахь волуш дийцина, вукхо пхиъ юкъахь волуш дийцина. ХӀара кхоъ юкъахь верг иза иснадун Ӏали лоруш ю. Мича Делан Элчан тӀе кхаччалц лоруш ю? ХӀан-хӀа, АӀмашан тӀе кхаччалц ю иза иснадун Ӏали. فذاك علو إلى هذا الإمام لا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цундела боху цо, и Ӏулув, иснадун Ӏали, иза цхьа имаман тӀе кхаччалц ю, Делан Элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаюгуш цигахь дуьйцуш дерг дац иза. ولهذا سمي بالعلو النسبي. Цундела аьлла цунах цӀе Ӏулувун нисби аьлла. То есть относительно, иза определённый цхьанна тӀе хьалакхаччалца ю иза аьлла. ومثال العلو بالنسبة إلى كتاب معين. Цхьа, масалан, цхьа билггал цхьана жайнан тӀе кхаччалца санад иза Ӏали хилар. То есть имаман тӀе кхаччалц хуьлу, жайнан тӀе кхаччалц хила йиш йолуш ю. Масалан, أن يروي راويان من طبقة واحدة صحيح البخاري رحمه الله، مثلا. Масалан, имам Бухаригара, цуьнан жайна, цуьнан и Сахьихь Бухари олуш долу, цуьнан и жайна. И цуьнан Сахьихь Бухари шина равис, цхьана табакъатера волу шина равис хьадуьйцу-кх. ويكون إسناد أحدهما إلى البخاري أقل وسائط من الإسناد الآخر إلى البخاري أيضا، فيكون الأقل وسائط أعلى من الأكثر وسائط. Масалан, эцу шина хьадис дийци, шимма шина равис дийци, эцу шина равис и Сахьихь Бухари вайга хьалучу хенахь, цуьнан хьадисаш хьалуш вайн хьалучу хенахь, цхьана санадехь кӀезиг нах бу, вукхунна дукхах берг бу. Вот и кӀезиг берг, иза санадун Ӏали лоруш ю, яъни إلى كتاب, масалан, إلى صحيح البخاري. То есть хӀара Сахьихь Бухари хьаделла بسند عال, эцу юкъахь кхоъ бен вац. Масалан, цхьа кхечо хьаделла вукхаро ву, цу юкъахь 10 ву. ХӀара санадун назил ву. Делахь санадун аӀла до первыйчо дийцинарг ду, цу юкъахь кхо передатчик ма вац аьлла. وكذا, иштта бо, أن يأتي راو إلى حديث رواه البخاري في صحيحه. Масалан, цхьа равис ван а веана, Бухарис дийцина долу хьадис шен сахьихь жайне чохь, فيرويه بإسناد له إلى شيخ البخاري أو شيخ شيخه. وهكذا، أي من غير طريق البخاري. То есть, Бухарис цхьа шен эцу жайнехь, Сахьихул Бухарихь, масалан, цхьа хьадис дийци. Цул тӀаьхьа цхьа передатчико ван а веана, Бухари шайхера дийци кхин хьадис. Бухари некъахула дуьйцуш дац, цуьнан санадехула. Цхьа кхечу санадца, иза Бухари жайна чуьра а доцуша, я Бухаригара а доцуша, цхьа кхечуьнгара хьадийцира цо иза, масалан. ويكون رجال إسناده في الحديث أقل عددا مما لو رواه من طريق البخاري. Масалан, цо Бухаригара дийцичи и хьадис, цунна дуккха а хир бара юккъахь передатчикаш. Цунна цепочкин юккъахь. Но цо Бухаригара ца дуьйцуш, прямо цунна шайхера хьадуьйцуш ду иза. ТӀаккха цунна цепочкин юккъахь адам кӀезиг ду. فيكون هذا الإسناد بالنسبة إليه أعلى من إسناده الذي يرويه من طريق البخاري. То есть иза Бухаригара хьадуьйцучул а, цо прямо цунна шайхера и хьадийцар, иза и санад аӀла лоруш ю хьуна, Ӏали лоруш ю хьуна. Санадун Ӏали ю хьуна иза. ومن العلو أيضا نوعان يندرجان تحت علو النسبي. Ӏулуввун нисби юкъа йогӀуш кхин цхьа ши навӀа ю хьуна, кхин цхьа ши кеп ю хьуна. أحدهما, царах дуьххьарниг, العلو بتقدم وفاة الراوي. Иза, масалан, и Ӏулув мила ю? Иза передатчикашах цхьаъ хьалха дӀакхалхар ду-кх. وذلك بأن يتقدم موت الراوي الذي في أحد الإسنادين على موت الراوي الذي في السند الآخر، مع أنهما من طبقة واحدة ويرويان عن شيخ واحد، فيكون الأول أعلى وإن كانا متساويين في العدد. То есть нагахь шиъ рави ву. Шина равис цхьа хьадис хьаделла. Шина равис цхьа хьадис хьаделла. Цхьатерра юккъахь шайшинна цхьа кӀезиг вац, вукхул я дукха а вац, цхьатерра шайшинна юккъахь передатчикаш болуш. ХӀокхун санадехь пхи ву, хӀокхун санадехь пхи ву, масалан. Терахь иза Ӏулув лору хьуна боху. Ӏулувун нисби юкъа йогӀу, нагахь санна и цхьанна некъера, масалан, Ӏумар, Ӏели бохуш шиъ ву, ши рави. Цаьршимма хьаделла, шайшин санадца хьадис хьаделла. Делахь и Ӏумар Ӏелал хьалха дӀакхелхина-кх. Вот и цул хьалха дӀакхалхар бахьана долуш иза Ӏулув юкъа догӀуш ду хьуна. Иза Ӏали лору хьуна. Цуьнан санад Ӏали лоруш ю хьуна. ШолгӀа йолу кеп, и цхьа кеп яра, шолгӀа йолу кеп: العلو بتقدم السماع من الشيخ، فمن سمع من الشيخ قديما أعلى ممن سمعها أخيرا. Масалан, цхьа хьадис ду, аьлча шиъ рави ву. Эцу шина равих цхьанна, масалан, Ӏумар, Ӏели ву. Вот эцу Ӏумарна шен шайхера хьалхо хезна-кх и хьадис. Цуьнгара хьадис хьаоьцуш иза хьалхе, цуьнгара Ӏилма Ӏеца волавелла, я цуьнгара хьадис хьаэца волавелла-кх иза Ӏелигара. Вот цаьршинна цепочка юкъахь адам цхьатерра делахь а, хӀара Ӏумар цунна хьалха хазар бахьана долуш шен шайхера, цуьнан санад Ӏали аьлча, иза аӀла лоруш ву хьуна хӀокху Ӏалил а. Да, фаида, пайда, اعلم, хьуна хаалахь, أنه قد يستفاد من دراسة العلو في تقوية الرواية. ТӀаккха хӀинца и Ӏулув бохуш, и Ӏали, санадун Ӏали, масалан, и кӀезиг руваташ юкъахь болу и цепочка Ӏамиро хӀун пайда ло вайн? في تقوية الرواية, и риваят чӀагӀъярна, и чӀогӀа хиларна пайда ло-кх вайн. ХӀунда, لأنه كلما قل عدد رجال الإسناد كلما ضعف احتمال الخطأ في الرواية. ХӀунда аьлча риваят юкъахь кӀезиг адам мел хуьлу, санад юкъахь кӀезиг адам мел хуьлу, ихьтимал ю боху гӀалат кӀезиг хилар. То есть гӀалат наггахь бен ца хуьлу. Масалан, Малико Зухригара, цо, масалан, я Зухрис Маликера, цо НафиӀера, цо Ибн Ӏумарера, масалан, примерно ялийна санад ю иза. Виъ-м вац кхуьш цу юкъахь, масалан, санад юкъахь. Вот, я кхоъ, я виъ ву уьш. ТӀаккха и кхоъ, виъ волчехьа, эцу санад юкъахь гӀалат хилар кӀезиг хуьлу хьуна боху. وكلما زادوا كلما قوي ذلك الاحتمال. ТӀаккха санад юкъахь дукхох мел хуьлу адам, дукхох мел хуьлу цепочкан юкъахь, тӀаккха цигахь гӀалат дожар а, тӀаккха эцу риваят юкъахь гӀийлалла гучуялар а, и ихтимал дукхох хуьлу хьуна боху. ذلك أن الخطأ يحتمل في حق أي راو، فإن زادوا زاد الاحتمال، وإن قل عددهم ضعف الاحتمال. ХӀунда аьлча муьлхха рави царах гӀалат вала йиш йолуш ву, муьлхха а царах санад юкъахь гӀалат вала йиш йолуш ву. Цундела уьш кӀезиг мел хуьлу, иза гӀийла хиларна ихтимал кӀезиг ю, цепочкан юкъахь адам кӀезиг мел хуьлу. Нагахь санна уьш дукха мел хуьлу, масалан, 10-15 волуш санад ю хьайна. ТӀаккха уьш 10-15 хилча, ихтимал дукха йоккха ю цигахь, масалан, цхьа гӀалат хилар. Цунах пайда бу вайн боху иза, иза санадун Ӏали ву иза, Ӏамир. حديث الموقوف, мавкъуф долу хьадис, Назимас элира: وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. То есть ахьа сахьабичуьнгара хьадийцина долу хӀума, цо аьлла, сахьабичо иштта дира, сахьабичо иштта элира, я сахьабичо цхьа хӀума дира аьлла цуьнгара хьаделла дерг, цунах хьадисун мавкъуф олу хьуна. МарфуӀ Делан элчанга хьаладигнарг дара, макътӀуӀ табиӀичунна тӀехь дерг дара, тӀаккха мавкъуф сахьабичуьнгара дерг ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Назима боху, цу хьокъехь вай къамел дира марфуӀ, макътӀуӀ дуьйцучу хенахь, тӀаккха цу тӀе шен лаха хьайгӀур ву иза. Юха эцунга, эцу метте дӀа а вана, цигахь дешчхьанна кхачам бу, юха кхуза хьадала дац, цхьа пайда бац цунах боху, цхьа маьӀна дац цунах. ТӀаккха وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك, زك бохуш дерг ай Ӏулим бохург ду. ТӀаккха хьадисул мурсал иза, иншааллаху таӀала, тӀедогӀуш долчу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.